Amizo mugera gwa Rwizi nigeyongera kucendera kandi kiresereho kwera kirombe kitongore cya National Water and Sewerage Corporation ngo byaguma biti habasa kubaho buzubo mu kucundira abantu amizi. Omubwire bw'esande ibiri zonka amizo mugero gugarjera habwinje bwa meta mukaga gaza hari metemwe ekirukwerarikiriza n'ekintu cyo barabe munonga buri omwe wena gwagumana ugoma twena tuzakuba affected muri mbarra oshanje amizi gatakumara no government ya Uganda kurabira mu National Water ejire kagera kwihaya amizi agarukira ryaga River Rwizi nutugenda kagera eri kilometers 5 ku Rugambara amashanyaza go kuza kupampinga amiza ejo distance yona ngagari mingi munonga. So tuineje ekibakweta fast floods ekikweta amizi gaba mingi nzura yaheza kugwa then ekizagwa yawo na kurumwega kabura no kugira ngo omisho ezibakweta banks of the river tukazihingamu twazombekamu twazenkurokinga business ziri naki no mugera ubwanyuma yo kushanga ngo ebicweka byinjo mu rembo rwa Mbarara amizi nigacera kuburabura tuhikirira aba National Water and Sewerage Corporation okumanya enshonga ejo kweriyo netwazibwa barukoze senkorera kumanywa nka sandbagging abana bacunjira amizi macagari yo mugero go kugira ngo ibyoma byabo bikabasa kunyunyuta kurunja amizi ekinte cyo bar kugira ngo nikitwara ubwire hamwe na sente omuyihangwe hatuwaza boma no shanga garukuza mu garugamo go kuza mu garugamo enshonga netandikira kugira ngo River Rwizi amizo mushanangaza hansi munonga pumps ziri mwa gapiking kiza ubuyana kwata video hariya mwareba ngo foot valves already zagiro umwanya nabwo amiso twosa foot valves ziri hansi kandi kwakwija mu mushenya bo kugira ngo abantu kuri upstream bariyo batimba mu mushenya bo mugera kucendera izo mushenyi kwata foot valves tubaza tuzafatayo mu kudivinga wihamwe mushenyi abo kugira ngo tutahirire byo buhangwa hata amizo mugera tine cyo gakwata amize nagara mu ko gagara mu kabasi ero ku Rugamba kaniza Kampala ayinde gambara umugero ugu tugwine mizi kandi ubutagera mizi hati ncituretera abana bitu basi baha ne bacungera na nebideya nibiyamwe umushenyi aha indeteka aha kugira ngo ubundi tukarundana aho twizi otwakubasa kupampinga tukahereza abanyambarara abakugombye obuhangwa embereje nibagecicero kutahirira enkungu zo mugerogu emihingire mibaha migongo okutema ebishara hamwe n'ebindi biri nkebyo konke cyo kutuma mugerogu gwagomana gubora mizi mingi no kugira ngo enyungwe zabeze bikomwa mizi ejo kwe kugwa rushozi yataranga ejeronda ho kuhumuriza habura abo kubwiga bw'amateme n'ebishara ibi byona bikatahirwa twandukore imirimo yitu iyo buhingi no burisha na no kuombeka twino kureba mu tugendera amateka kandi tukarebeka ngo embera yo bwiri ningashe environment twagikuma yaguma clean ntabwo amagaraga bw'umuntu we no munsi obwate kitongore cya National Water and Sewerage Corporation n'ekicunda miza garuka ikaratazi miliyoni 18 buri zoba wageragera nsanaritaze z'urukwinguro muri miliyoni 20 z'urukubetengwa buri zoba konka hari hamatsiko ngo amizi gakagera gabagizene nigija kongeraho cyango ahabwa TV West nde era akiza